Kä gaat duël gɔ̱rä diaal tin kɔn tin ci nyuur kä grade 12 kiɛ class 12 rɛy wec kä Gambela kɛnɛ Ethiopia kɛɛliw, ca puɔ̱ny ɛn wä na rɛc kɛ jɛ kä university ca jɛ ka̱m raar ɛn walɛ. Kä puɔ̱ny ɛn ca ka̱m raar kä natural science kiɛ tin gɔ̱a̱r kɛ natural tin wä kä university, ca puɔ̱nydiɛn ca jɛ ka̱n kä maŋ ni ti cop kɛ 210. Mi ti kɛ maŋ ti 210 ɛ wä nhiam ci wä kä university kɛ jɛn mak mɔ. Kä nɛy diaal ɛn kɔn tin te kä social science, mi ji̱ ram kɛl mi gɔ̱r social, ca puɔ̱nydun ca jɛ ka̱n kä maŋ ti cop kɛ 260 ɛ wä nhiam. Mi ciɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ci maŋ ti 260 ɛ wä nhiam ci kɛ jek, a ji̱ ram kɛl mi ca nhɔk ɛn ɣöö bi gɔ̱a̱r kä university. Bi cu go̱r ɣöö ji̱n kɛ gua̱thdan ɛn ba placement kiɛ ba wi̱i̱ ba kɛ cual kɛ jɛ. Bi go̱r ɣöö kɛ jɛn gua̱th ɛn go̱ri gua̱th ɛn da̱a̱n ɛn ca bi naŋ thi̱n bi cu ŋa̱c. Mi go̱r yɛn ruac mi gɔaa ni cäŋ bia jɛ jek kɛ jɛn channel ɛmɛ kä ma cäŋ. Bia tekɛ mal, ta̱yɛ kɛ mal.